Асхан Саймандағы Айовтар аллы қажанда олық болған. Мында бұлына көл савхостың екіде бөлі орнықшан. Оларды шөзерліп қызы тоғын жан. Ше савхост езіл парғанды алдағы шүртаждың саны қызырлып барыған. Шоның көп сабызы тоқ сіліп басқа жерді көскен. Сағам ұтысты мында он азарлы сөйбірі шүртті. Бүйінгі күнді олар қады бірге тұдынып, кішігі ал жақтарын көдірігі матып күстеншілер. Ең өн тоқыстары оларынан әлбі қадылыша арылышыларына шарылыған қомыр қытас тұрғы салғанды болша. Еще был капсахша, правильно, кимбергенахша, правильно, ну, алда, кашинно, и вузов, правильно, вузов, кузунно, правильно, именно. Идвалгапс, памятник, мемориал памятник. Паза улух абаза гиткен покеректе хакасина писателе Галина Казаченова. Ол мында тюрен үскен Айовтар аллының арлыстық кызы болша. Аның пегінді болған Элбек адылашағы Пуалдың барғын жоның адын солаларын таппаларға. Тұрғызылған қомыр қытасты еде 34 кызы басылып барған. Список біздің ұзырыдылыр. Прайзанды керілбен, маңын мапс простандар. Илет мен көрген де, списокты көрген де, алтынға шағын кызы. Бұлына көл ал жөбінің депутаты Геннадий Аевтызың позы памятник тәтемнері паза ана тұрғызар тоқсырға ақшының позыр кызларына тапқан. Памятник чүремнің, позың сағызыңды, болған иділі болыға. Ну, алғыз прайзыңға кем полысқаны. Бұди қады бірге тұрғысқан құмыр қытасты Азар байрамыға шон көп жылысқан. Өн қайық салылған Айовтар алын шүрттіғы тыл тоғын жыларына. Олардың пірсі Мария Кабелькова, бұлынны көл ал чөбінің пазы Елбек Шенгістің шыттан жылын ашарылған медаль жетірген. Паза бұл күнді дек арласы болғанар ұмында түрен өткен жасаған басқа жерді шүрттіп шыттың қызылар. Николай Абдинің бабызның шыры шыра ал, ол Елбек адылықша дарылысқан. Палады 1943 жылда ибзер айланған. Анын аны Раис Балконның князіне төлшілғанар. Шешіфті сонғайдара хостары Абдинерге Асқыс Айманың Айовтар алындар күзерге келістікан. Николай Иванович Сиди Пуалды түрен. Сағым шүртіпші Ақбанда. Олық тоқ сейт салғана, бұл памятникді мұнда тұрғыз. Потому что ол қалған кізілер, который айланған кізілер, олар должны всегда память та полага, пстым память та полага. И по кшик полалардың тоже. Айовтар аллы Хакасиның кшик базарыха алларын елдер программасын зар керіліп барған. Кураторы республиканың үңгірдік база науқы министерства заполша. Анын пол зенінің мінді басылыға школы база клубына ашылып барғанар. Алы жақтан мұндық байыры мінді бұл министершінің специалистері дек олуға алы жылдар болғанар. Олар құмыр қыдасты тұрғызай тоқсты арылысқан алдағы шумға алықсыздық бішіктер жетіргенар. Балған аралының келген өрен жылдарды заң, Елбек Шенгіске шарылығын концерт тұрғызғанар.